Гад йисан гуьрчег вахтарикай сад я. Гатун тӀебиатдикай вирида лезет хкудда, иллаки аялри. Куьредин гуьзелвал дугъриданни дамах авуниз лайихлу я. Къацу тамар, емишрин тарари кьунвай багълар, техилрин никӀер, майвайрин бустанар, шуршурдин ван ацалтна авахьзавай вацӀарни кӀамарни булахар. Адет яз гатун вахтунда яд авай чкайри чпел инсанар желбда. Ивнидихъ тӀвар кьур, къулай шартӀарихъ галаз ихьтин ял ягъунихъ хаталувилерни авачиз туш. ВацӀара, цӀийиз арадал гъанвай вирера чуьхуьнагар ийидай бес кьадар мумкинвилер арадал гъанвач. Ихьтин гьалара гьар сада, иллаки диде-бубайри ва чӀехибуру аялрал гуьзчивал авун чарасуз я. Къе чи съёмочный десте райондин администрациядин гражданский оборонадайни ва кьетӀен гьаларай отделдин начальник Тарлан Султанагьмедов ва анин кьилин пешекар Къазиагьмед Абумуслимов галаз райондин лап гуьрчег пипӀерикай сад тир Асланан вирел хьана. Атанва чи халкьдин арада Асланан вир лугьуз Кьулан СтӀалрин сельское поселениеда, вучиз сихъина арадал атанвай ихьтин, гьикӀ лугьудайди, отдыхатьдай, ял ядай чка я. Ну, инани арадал атанвайди ихьтин озеро, озеродал вичи естихъ галаз гьар йисуз до начала купального сезона, также в течение вацракайни садра-кьведра чи суьгьбетар, ихтилатар жезвайди, администрациядин чун инал къвезва ихтилатар абур ийиз, что ина экъведай ихтияр гузвай туш касди. Чаз аквадай входдал, къе чкадал алазва, купание запрещено лугьудай. Вичихъ галазни суьгьбетар ийизвайди, памяткаярни чна раздаватьзавайди, къемат чна инал гъана аялриз, тӀварунал чӀехибурузни памяткаяр раздаватьзава, безопасно на воде или как надо вести в случае ихьтин моментар абур хьайитӀа. Гьалай къе са чи хуьруьн родителар, аяларни патарал гьуьлерални физвайди я, къвез гьанал фена, ихьтин родителри аялар без присмотра, чтобы циз гьахь тийидайвал. Ахпа родителар галаз къвез хьайитӀани гьикӀ экъвена кӀандатӀа яргъаз тефин патахъай. Ахпа в случае ихьтин моментар хьайила, ихьтин куьмек гьикӀ оказатьдатӀа, первая помощь, гьикӀ эвердатӀа, гьихьтин знакар гана кӀанзаватӀа, гьабурни чна инал аялрихъ галаз, халкьдин дидедихъ галазни чна инал тӀимил кьван суьгьбетар тухуда, тухун ийизвайди я. Ахпа зазни Аслан стхади са суал гуз кӀанзава, гьикӀ, Аслан стха, ну, чаз чизвайвал, ихьтин чи районда ихьтин санкционирование, яни ихьтин официальный документ экъведай чкаяр авай туш. Ахпа, ну, гила чара Зейнал лагьайвал тикрар хъийида, и Аслан вирел, ну, основной чпин, гьикӀ лугьудайди, кӀвалин тӀуьнар ийиз, чи патавай хтай, и Россиярай хтанвай инсанризни, хъсан афарар лезги, ихьтин гьар жуьреба-жуьре национальный блюдаяр кӀанз, инал къвезвайди кухня хъсан лагьана лугьузва нез. Ахпа гила чаз иногда телевидениера абурай акурлани, вир ава муькуьдалай, шу са шумудра внезапно атайди я ихьтин, ну, зазни инал къвез ихьтин аялар, ихьтин взрослыяр акур туш, атӀана сад рапар къачун балугъ кьазвай кас ава, квада муькуьдалай къерехда ацукьначиз. Ну, чпи, чпин ихьтин контрольдихъ кваз, экъведай кӀвалахар абур ина ийизвач, гьакӀ туш, Аслан стха, гьикӀ, на гьикӀ лугьузва? Хатавилин патахъай дуьз лагьайтӀа, кичӀезвай жувазни, ну, анал знакарни кхьена. Сад-кьвед гила жеда подростокар непослушание, кадриз экъечӀдай, гьабуруз предупреждать ийида, гуда абур, жилетар гузва. Эхир инал бицӀи бассейн авуна, 1 метр глубина ава, цик кечӀдайбуруз агакьвал лугьузвач. ТахьайтӀа жилетар гун тавуна кас акъвазай туш, фимир лугьузва. Сад-кьвед хьайитӀа къерехдилай кечӀ хъийида, тахьайтӀа ихтияр абур авач, ихтияр авай туш экъведай. Иниз къвезвай инсанрин кьадар, чӀехи пай туристарини, тахьайтӀа чкадбурини? Чкадбур, маса райондбур, сад-вад туристар ава. Гьамиша сад хьиз туш. Халкь авайди гьар Ну, основном суббота, воскресенье. Квек гьабуруз тӀуьн, ну, чна чпиз услугаяр гуз гьанал, мангал, кӀарасар, цӀивинар, чпи-чпиз недайбур ийизва. Гьана кухня са кьве афар ийизвай вахтар жезва заказвалла. Зун гъавурда акьурвал, инал технически вири алазва, вавай, вав хизан галаз атана, мангал, кӀарасар, гьабур гьанал къачуна, жуван продуктар, жуван продуктар, вавай удобно, вун гила атана вавай шишни вичи яза, амма вун хьиз ацукьна, инал бадбатӀриз килигиз, цавалай ихьтин са балугъ затӀ кьун, гьахьтин отдых арадал гъиз жезва лагьай гаф тушни? Ну, чаз акуна вун инал, действительно, бассейн ахьтин, безопасность авач, деринвал авач, деринвал авач, метрдихъ агакьнавайди. Но всё равно гьаниз ихьтин ички хъвана ихьтин, хъвайи хьтин кас, ахпа ихьтин бицӀи аял, гьабурни без присмотра, без муькуьд гьахьтиндавал, тӀалабунвал, тӀалабунвал гьанани ичкиярни ихтияр гузвай туш. Гьахьтиндавал. ГьакӀ хьи зазни телевидениедикай менфят къачуна хьиз, чи районэгьлийриз хтай, паталай хтай мугьманриз лугьуз кӀанзава, эхь, ихьтин райондин къене вацӀарни ава чаз, кьве вацӀ ава, Чирагчай, Курахчай, ахпа после слияния Гуьргуьрчай арадал къвезва. Куь хуьрерай тӀуз кӀамар ава, гьахьтин хуьрер абур жезвайди я. ГьакӀ хьи ихьтин хъвана, ички хъвана, муькуьд авуна, экуьн ихьтин запрещающий, чи глав сельпоселенийризни чна протокольный порученияр ганвайди КЧС-ди, что вири несанкционированный ихьтин экъведай чкайрал, вацӀарал, гьанрал запрещающий аншлагар, гьахьтин знакар эцигун патал, абурни чи глава сельпоселения отчитываться жезвайди по этой части, то есть вири чкайрал эцигна. Ну, вири чкаяр гила санал кьаз жедай туш, инсанар я, ихьтин гьикӀ лугьудайди, хабарсуз фена, ихьтин гьабур вири контролировать жедай туш, тӀалабда квевай, халкьдивай, ихьтин фейила пикникриз, отдыхриз, аялрал ихьтин гуьрчегвал тухун, гьабур циз гьахь тавун, гьахьайтӀани гила чпин са метӀел кьван чкадиз фена чуькуьн, чӀехибур къвалал алаз са цик кутуна хкудна гьахьтин. То есть, соблюдая правила на воде, безопасности патахъай гьабур вири квез памятка, квез халкьдизни чизвайди я, интернетриз ятӀа халкь более ихьтин гьахьтин кӀвалахриз внимательный язва, гьакӀ хьи тӀалабда гьа кӀвалахар ихьтин рикӀелай тавуна, фейи чкада чеб дуьз тухун. Алай къецяй хуьрерай физва, чи хуьряй фейибуруз, гзафбуруз, бязи абуруз, аялриз, родителриз чизвач, гьуьлел садбур аялар ахъайна чеб гьанал къумадал къаткана отдыхатьзава, акӀ хьана кӀандач, аял тухуз хьайитӀа циз, жувахъ галаз тухвана, цик кутуна, хкудна, гьам ацукьарна гьада къвалал са чӀехидал доверяйна хьиз, жув фена экъвена хтана кӀанда. То есть гуьрчегвиликай хкудна кӀанзавач. Ихьтин чаз аквазвайвал, эхиримжи вахтара действительно чи республикада гзаф кӀаникӀар жезва, гьакӀ гьуьлел, гьакӀни маса ихьтин озерал, маса ихьтин экъведай ихьтин чкайра. ГьакӀ хьи тӀалабунвазва, и абур соблюдатьдайвал правилаяр. Правила поведения на воде, запрещающий знакар, вот такой знакар ку, ина аквазва купание запрещено. То есть ина экъведай ихтияр авач лагьана. А и бассейнда куь родителри контрольда квез ихтияр гузва, и жилетарни алукӀна. ГьакӀ хьи ина кхьенва, гьикӀ экъвена кӀандатӀа, родителар галачиз экъвена кӀан тийизвайди, гьакӀ хьи и чарар къачу квез ибур памятка. Ахпа квез кӀела чира. Ма, ибур. Хорошо?